jăk kơ Ơi Adai kiă kriê drơi hlăm sa thŭn laih êgao. Anŭn sang mđung asăp klei mrâo mrang jăk, anak čư̆ čhiăng Dêga drơi čang hưn thâo, čang bi mni lač jăk kơ jih jang găp djuai ƀuôn sang anak čư̆ čhiăng drơi. Klôm ti ala čar drơi dih, laih anŭn ti anôk čar ih dôk. Anŭn yơh sang mđung asăp čang blŭ, čang bi mni lač jăk kơ jih jang djuai ana drơi, drơi dưi mâo klei êđăp ênang, klei suaih pral, klei jăk jĭn kơ Aê Diê Ama drơi. Čang jih jang bruă ngă brơi drơi dưm Aê Diê pô jing mrô sa. Ñu pô hrih lăn ala ia kơsĭ. Jih jang mơnơ̆ng mơnuă kơbiă hriê mơ̆ng kơngan Aê Diê sơăi. Klei hơdip mơnuih drơi Aê Diê ƀur êwa, Aê Diê hrih drơi. Anŭn jing sa klei lač jăk kơ Aê Diê. Anŭn năng ai jih jang găp djuai ƀuôn sang drơi dơ̆ng mơ̆ng čar Mi, đa Canada, đa Thái Lan, laih anŭn ti anôk ti ih dôk yơh. Amâo mâo ôh pô dôk mơ̆ng mang. Čang bi mni lač jăk kơ Aê Diê. Kiă Aê Diê kiă kriê laih drơi sa thŭn laih êgao. Drơi lŏ čang hmang kơ Aê Diê lŏ čang kiă kriê kơ thŭn 2025. Si ngă drơi srăng ngă. Laih anŭn si ngă drơi srăng hơdip. Si ngă klei jăk, si ngă klei amâo jăk. Snăn anŭn yơh jing klei yôm. Kâo alum kơkuh kơ jih jang phung kŏ arăng ƀâo, hlâo arăng yap. Đơ phung ngă laih bruă kơ ƀuôn sang drơi. Snăn kâo lač jăk kơ diih, diih mâo ai tiê hur har, diih mâo ai tiê kŏ mjing dơ̆ng mơ̆ng rơnŭk đưm hlŏng truh kơ hruê anai. Ăt dôk nanao nanao yơh, čang tui duah, čang kơ mâo khua, čang tui duah, čang kơ mâo klei kŏ mjing, čang tui duah, kiăng mâo klei kiă kriê lăn ala ia yŭ drơi pô. Kyua snăn sang mđung asăp klei mrâo mrang jăk čang blŭ hrăm sưn hŏng diih. Drơi êgao laih hlăm sa thŭn 2024. Laih anŭn drơi kơčưm kơ thŭn mrâo, mlan mrâo, si ngă drơi srăng ngă. Si ngă drơi srăng ngă. Drơi dôk ai, mă drơi dôk pĭt, drơi lĕ kơnơ̆ng mă bruă, kơđem čem kơđeh čar drơi, msĕ snăn hă. Amâodah drơi ăt dôk mĭn kơ lăn ala ia yŭ drơi, kơ ƀuôn sang drơi, djuai ana drơi, dŭm rơbâo čô, dŭm triệu dân mơnuih drơi, lu snăk. Kyua anŭn yơh, sang mđung asăp čang bi mni lač jăk kơ diih phung kŏ arăng ƀâo laih diih ngă laih. Ƀiădah hruê anai diih mduôn laih. Snăn sang mđung asăp klei mrâo mrang Dêga anai ăt dôk čuai nanao kơ klei diih rŭ mdơ̆ng laih, kŏ mjing laih, diih ngă laih, đa diih săn asei laih. Anŭn lač jăk kơ diih lu. Snăn čang hmang kơ thŭn 2025 anai, Dega Nation, phŭn bruă Dega Nation brơi mâo klei suaih pral, klei êđăp ênang. Akâo kơ Aê Diê brơi kơ phŭn bruă Dega Nation mâo klei mĭn, mâo klei thâo săng kơ ƀuôn sang, klei mâo êlan tui duah čang mâo klei mkra Yuăn hŏng drơi. Kyua ƀuôn sang drơi diñu găn laih klei knap mñai. Arăng mă pưk, arăng mă sang, arăng mă lăn ala, tơl diñu amâo mâo anôk ƀuh pla. Drơi thâo laih hlơi pô ngă anŭn. Yuăn Hà Nội yơh. Cộng sản Hà Nội yơh. Snăn ênuk Thiệu phŭn dô, ênuk Bảo Đại phŭn dô. Ñu mjing lăn djuai ana drei pioh bi blah ngă. Hŏng ñu bi blah, ñu bi blah tăng ñu. Ih ƀuh yơh. Tơl anak čư̆ čhiăng drei, diñu mă ngă kahan mơh. Djiê dŭm rơtuh dŭm rơbâo mơh. Truh kơ Mi msĕ, truh kơ Prăng msĕ. Kyua anăn drei anak čư̆ čhiăng drei truh rah kơ kơnuk kơna Thiệu, kơ kơnuk kơna Prăng, kơ kơnuk kơna Mi. Pĕh ih ƀuh, ih ƀuh, ih ƀuh. Snăn hruê anei kâo čang hmăng jih jang djuai ana drei dôk ti čar Mi anei. Brei drei lui hĭ klei hđăp. Brei drei mprăp klei mrâo. Čang hmâo klei găl kơ drei blŭ hŏng ƀŭt čar gŭm. Čang hmâo klei dưi kơ jih jang drei dưi mă wĭt lăn ala drei. Klei anăn yơh sang mđung asăp blŭ bi mni lač jăk kơ diih. Kyuadah drei găn leh thŭn hđăp, mprăp kơ thŭn mrâo. Si ngă drei srăng ngă kơ lăn čar drei? Si drei srăng ngă kơ ƀuôn sang drei? Si ngă drei brei ƀuôn sang drei dôk jing hlŭn nanao kơ Yuăn hĕ? Si ngă drei brei ƀuôn sang drei jing mnă kơ phung Yuăn hĕ? Nô, amâo mâo. Drei amâo tŭ ư ôh. Drei jing hlŭn phung Yuăn klin. Drei amâo tŭ ư ôh ñu mă lăn ala êa juh drei. Kyua klei găl kơ drei leh, bơ bĕ drei sa êlan. Bơ bĕ drei đóng góp. Bơ bĕ drei. Si ngă drei srăng fight phung roh drei hruê anei. Anăn tui si klei kâo mjing kơ grăp anih bruă, phŭn bruă, brei drei tiến lên, ktang hĭn, ktang hĭn, ktang hĭn. Đăm ngă dao ôh. Jih jang phung kâo mjing, đăm brei trŭn dao. Up. Go up, Mi lĕ, go up, go up. Snăn sang mđung asăp hưn thâo kơ djuai ana drei hlăm thŭn 2025. Brei jih jang drei hriê bi mguôp sa ai. Brei jih jang drei tui duah êlan klei tŭ dưn kơ găp djuai ƀuôn sang drei. Sĭt mơh, hlăm kđeh drei, hlăm găp djuai drei ăt drei wơ̆n dŏ tui duah klei hdĭp. Wơ̆n lŏ drei dôk mă bruă. Ƀiădah sa kdrêč drei myơr kơ ƀuôn sang drei. Sa kdrêč đôč. Kâo bi hmô ƀiă snei, si hlăm sang Aê Diê. Brei drei kdrêč, myơr kdrêč hlăm 10 kơ ƀuôn sang drei, kơ Aê Diê msĕ. Drei dưm Aê Diê mrô sa kơ lăn ala drei, kơ ƀuôn sang drei. Arăng srăng mkra kơ phung arăng ktư̆ juă leh, kơ phung arăng krư̆ leh, kơ phung arăng mă lăn ala msĕ si drei. Thế giới arăng srăng mkra. Ƀiă drei ka dưi thâo ti hruê, ti mlan, drei amâo dưi thâo. Knŏng Aê Diê thâo. Snăn yơh kâo blŭ sưn hưn thâo kơ jih jang găp djuai, kơ amiêt wa, kơ khua mduôn, kơ amĭ ama neh prŏng, kơ amiêt wa khua mduôn. Đăm dlăng, đăm dlăng klei kâo soh, đăm dlăng klei ih soh ôh. Đăm dlăng kơ ƀuôn sang drei jing msĕ si snei, amâodah msĕ si dih ôh. Brei drei dlăng kơ ƀuôn sang drei jing yuôm hĭn kơ mah. Brei yuôm hĭn kơ jih jang. Brei drei thâo mpŭ kơ găp djuai ƀuôn sang drei. Čang kơ Aê Diê brei klei hơêč hmưi kơ hlei pô Aê Diê srăng čuăn jing khua kơ djuai ana drei. Čang kơ jih jang drei mă bruă mbĭt. Đóng góp mbĭt. Si ngă arăng dưi, si ngă drơi mơ̆ dưi. Ƀiădah ai tiê tơlơi mĭn drơi ih dŏ. Awăt. Drơi ngă čang kơ hlŏng hmâo. Drơi ngă čang kơ hlŏng hmâo ƀơ̆ng. Dŏ anŭn yơh, ai tiê tơlơi mĭn anăk čư̆ drơi. Ƀing arăng kơnâo kơnăk, arăng mơ̆ lăng tơlơi anŭn ôh. Arăng đóng góp, arăng ngă tơlơi bi mguôp, yôm kơ ƀôn sang drơi. Tơlơi snăn yơh, kâo blŭ kơ ih aguah anai. Jih jang drơi, kơ hlơi drơi bi bơni? Kơ Aê Diê. Aê Diê ñu čang drơi blŭ hrŏm hăng ñu nao. Wah laĭ tui ñu nao. Ñu laĭ, akâo ya tơlơi diih čang. Yêsu laĭ, kâo srăng ngă tơlơi anŭn. Kyua anŭn yơh, hrơi anai, drơi khŏk pơ ƀăng hlơi? White House. Drơi khŏk pơ ƀăng hlơi? UN. Čang kơ arăng hmư̆ asăp êwa drơi, tơlơi blŭ drơi, tơlơi kơtang drơi, tơlơi sŏng drơi, tơlơi đóng góp drơi, tơlơi drơi čang. Khual drơi pô. Tơlơi anŭn arăng dŏ čang. Ti kơ blang ah, huĭ ta kơ lĕ luar. Arăng mơ̆ čang ôh. Drơi ƀă drơi rŏng arăng, ƀôdah drơi djơ̆ arăng. Arăng čang drơi bi ƀă dăng drơi. Drơi bi khăp dăng drơi. Drơi mjing jang dăng drơi. Čang kơ ƀut čar gum hmư̆. Čang kơ kơnuk kơna Mi hmư̆. Aê Diê srăng mă bruă kơ anŭn. Tơdah drơi čang. Ƀu djơ̆ ôh arăng nao mkra brơi kơ drơi hŏ. Drơi pô mkra. Snei hmei čang. Snei hmei čang. Ƀu djơ̆ laĭ drơi čang mdjiê diñu ôh. Ƀu djơ̆ drơi čang bi rai diñu ôh. Drơi čang mă wĭt lăn čar drơi. Drơi čang mă wĭt tơlơi kiă kriê drơi pô. Kŏ mjing drơi pô. Anŭn yơh tơlơi drơi čang. Snăn ƀôn sang drơi tơ čar Mi huĭ snăk. Blŭ kơ tơlơi kiă kriê drơi pô. Blŭ kơ tơlơi dưi drơi pô. Huĭ amâo lŏ dưi wĭt sưn. Ƀuh mơ̆. Hai ƀang đôč. Drơi hrê lĕ mơ̆ng Việt Nam. Drơi tơm hơdip leh snăn. Drơi hơdip leh lăn, kơnap ñai. Tơl amâo dưi dŏ kiă anŭn yơh, đa čô ngă hră hrê čar Mi. Đa čô anak čô ƀa lĕng. Ƀiădah truh tơ anai, ih ngă leh. Bruă ih mă, mă đăp ih nang. Tơlơi hyu sưn thing ih tơlơi đăp. Si ngă čang hưp ham, čang wĭt Việt Nam lĕ. Kŏn pioh kơ sa hrơi tơi tơlơi anŭn. Djơ̆ amâo dưi ôh. Djơ̆ kâo mơ̆ laĭ ih amâo dưi wĭt ƀôn sang Việt Nam, amâo dưi laĭ wĭt sưn Việt Nam amâo dưi. Ƀiădah brơi drơi hơdơr wĭt tơlơi drơi jing leh. Drơi thâo klă lăn ala dăp ngư jing lăn ala drơi pô. Drơi thâo klă lăn ala dăp ngư jing anôk Aê Diê brơi kơ drơi. Ƀiădah drơi wơr bĭt hĭ, ƀiădah čang wĭt sưn đôč. Mơ̆ng mang. Bi phung ayŏng adơi amiêt wa khua mduôn drơi săn asei lĕ lăn čar si ngă jăk mơ̆. Găp djuai kơ lăng kơ drơi. Ƀôn sang kơ lăng kơ drơi. Tơlơi anai djơ̆ kâo blŭ sat kơ ih ôh. Brơi drơi hơdơr tơlơi anŭn. Kơ wơ̆t kâo snăn. Tơdah amâo hmâo ôh tơlơi bi mlih lăn ala dăp ngư, kâo amâo srăng čang ƀuh đôn boh dak ôh. Kâo amâo čang ƀuh đôn boh dak ñu ôh. Kâo čang ƀuh anak Êđê drơi sum ao kơdrăp, anak Êđê drơi kâo čang. Kâo amâo čang hmư̆ ai, anh, chị, kâo amâo čang hmư̆ ôh. Kâo čang hmư̆ ayŏng, amiêt, wa, khua mduôn, kâo čang hmư̆ tơlơi blŭ anŭn. Kâo amâo čang hmư̆ sa mta tơlơi blŭ Yuan ôh. Drơi amâo Yuan, amâo djơ̆ Yuan. Drơi amâo ăl kơ tơlơi blŭ ñu ôh. Ƀiădah drơi amâo djơ̆ Yuan. Tơ anŭn kâo amâo čang hmư̆. Bi tơdah ih blŭ čhưn hăng ñu, amâodah ya bruă ngă, ih dưi blŭ. Amâo djơ̆ lĕ mkhư̆ amâo dưi blŭ tơlơi Yuan ôh. Biă dah brơi drơi hơdơr. Tơdah drơi đaŏ kơ Ơi Adai, tơlơi blŭ anŭn Ơi Adai brơi kơ drơi. Pơ ih mơ̆ čang blŭ ôh tơlơi Ơi Adai brơi, mơ̆ mơdê ôh. Ih bi rai tơlơi blŭ ih pô. Ih bi rai tơlơi Ơi Adai brơi tơlơi blŭ kơ ih pô. Tơl drôm hră tơlơi Ơi Adai čih tơ anai. Drôm hră, anai kâo tŭk djă pioh. Tơlơi kâo čih. Đơ list anăn phung sang Ơi Adai. Tơlơi mơ̆ng mrang jăk anai kâo tŭk djă pioh. Kâo ƀu čih tơlơi Mi. Kâo ƀu čih tơlơi Yuan. Kâo čih tơlơi Ơi Adai brơi kơ drơi. Yua snăn sang Ơi Adai tơlơi mơ̆ng mrang jăk ăt tŭk djă krơ̆ng atur tơlơi đaŏ drơi hmâo laih dơ̆ng mơ̆ng ênuk phŭn dô. Tih hơdơr laih thŭn hơget? 1011 hă, truh 1030 hă, arăng nao hưn tơlơi mơ̆ng mrang jăk kơ djuai ania drơi. Lui snăk phung djuai ania drơi hmâo mă Mi mni mơ̆n. Yua snăn yơh, aguah anai kâo čang mơtă mơtăn kơ găp djuai ania drơi. Brơi drơi bi mlih tơlơi amâo jăk drơi anŭn, drơi huai ñu tui rŏng. Drơi srăng mă tơlơi khăp drơi. Drơi srăng mă tơlơi bi mguôp drơi hlăm bruă sang Ơi Adai, laih hlăm bruă ƀuôn sang drơi. Ñu msĕ. Ñu mơ̆ mơ̆ mdê ôh. Ñu msĕ. Anăm mĭn tui si drơi mĭn ôh. Anăm ngă tui si tơlơi ih čang ôh. Brơi ih ngă kơ bruă ƀuôn sang ih. Tơdah ih ngă bruă Ơi Adai, brơi ih ngă kơ bruă Ơi Adai ih. Dŏ anŭn yơh tơlơi khăp. Phung ngă bruă kơ lŏn čar, drơi đăm bi pŭk, bi rŭng hăng digơ̆ ôh. Diñu ngă bruă kơ ƀuôn sang. Bi drơi ƀuôn sang, bi drơi phung khua pô pơtô, phung khua siang, brơi ngă bruă kơ Ơi Adai. Đăm wơr bĭt ôh tơlơi wah lač kơ ƀuôn sang drơi. Wah lač kơ sang Ơi Adai drơi pô. Čang mâo tơlơi bi mlih hlăm bruă sang Ơi Adai. Wah lač kơ phung ruă duam, čang bi mâo tơlơi suaih pral. Wah lač kơ lŏn čar drơi, čang kơ Ơi Adai bi hlao lŏn čar drơi, čang kơ drơi pô srăng wĭt kiă kriê tơ anŭn. Pơtô tơlơi mrâo mrang jăk kơ kơnung djuai ih pô, kơ găp djuai ih pô. Tơlơi anŭn Ơi Adai khăp. Kơ snăn yơh, sang mđung asăp tơlơi mrâo mrang jăk mơtă mơtăn čang kơ jih jang drơi hlăm thŭn mrâo anai. Si ngă drơi srăng ngă, si êlan drơi srăng êran, si tơlơi mĭn drơi bi êdah hăng ƀŭt čar gŭm, si tơlơi mĭn drơi iâu laĭ wah lač kơ Ơi Adai drơi. Tơlơi anŭn yơh, drơi ăt dôk čang rơmang hrơi anai. Đăm mĭn tơlơi pơkeh koh, đăm mĭn tơlơi pơblŭ kôt, đăm mĭn tơlơi bi nač bi phĭ ôh. Hlơi Ơi Adai yua, drơi ủng hộ. Hlơi ih pô tơlơi mâo tơlơi kŏ mjing prŏng ƀiă, drơi ủng hộ. Dlăng gơ̆ lăn djŏ hăng lăn soh. Anăm ngă ôh. Amâo dlăng ôh. Yŭ ơ yŭ mơ̆. Ngŏ ơ ngŏ mơ̆, anăm dlăng tơlơi anŭn ôh. Drơi dlăng hlơi pô mă bruă djŏ tui si hăng ƀuôn sang drơi čang. Drơi bi mguôp gơ̆ hăng pô anŭn. Jih jang tơlơi tổ chức mdê mdê mâo mâo soh. Ƀiădah mâo dŏ djŏ, laih mâo dŏ soh. Snăn mông anai kâo mâo dơ̆ laĭ, ơ, pô anai soh, mâo dah pô anai djŏ, kâo mâo dơ̆ laĭ snăn ôh. Ƀiădah hlơi pô bi anăn Dega Nation, Dega Central Highland, anăn yơh djŏ boh blŭ tơlơi năng drơi mpŭ. Kơ dah ñu ngă bruă kơ djuai ania ñu pô. Ñu ngă bruă kơ ƀuôn sang ñu pô. Ñu amâo tŭ ôh Yuan mă lăn ala djai djuh ñu. Ñu lač kơ drơi amâo lăn. Brơi diih hơdơr Nguyễn Đình Thắng, arăng phỏng vấn ñu. Arăng mŭt kơ djuai ana drơi. Người Thượng ñu laĭ. Không có đất đai, không có người bản địa ñu laĭ. Drơi laih, msĕ hmâo mă tơ iâu anŭn đôč. Yuan yơh jing ih phŭn tơ anŭn. Ñu lăm jih hră pơar drơi, ñu lăm jih tơlơi anai, đồng hóa jih lăn Kur lăn Čam anai, lu tam tŭk tŭk, tơdah drơi čang lăng history djuai ana drơi. Drơi hmâo. Dân số djuai ana drơi hmâo. Ih ƀuh yơh, dân số djuai ana drơi hmâo. Ih lăng kâo đọc brơi tơ anai. Dân số djuai ana drơi. Drơi hmâo. Djơ̆ drơi hmâo hmâo. Kâo đọc brơi dân số djuai ana drơi. Tĭng kơ djuai ana Jrai. 514 triệu. Ih ƀuh yơh. Tĭng kơ djuai ana Đê. 399 triệu. Đê anai ñu čih wơ̆t djuai ana Čam tơ anai. Djuai ana Čam lĕ 18 triệu. Ƀuh yơh. Djuai ana Galai lĕ 114 triệu, 16 triệu, ñu čih tơ anŭn. Stru, jing 20 dŭm. Anŭn djuai ana drơi, drơi hmâo rup. Ih lăng hĭ snei. Tơlơi pơklah djuai ana Jrai hăng Đê. Ƀuh yơh. Anai ƀuh čih tơlơi anai. Anai yơh. Tơlơi pơklah. Jrai tĭng ñu, Đê tĭng ñu. Ƀuh yơh. Anai yơh. Bản đồ drơi. Ih nuk anŭn. Kiadah Yuan ñu yơh plah mă. Lăn čar arăng brơi tơ ih lăng tơ history ñu. Lăng ñu yap ƀơi drơi gah Đảng Cộng sản tơ ñu anŭn. Blŏk. Ih ƀan. Ih muan. Kă si drơi. Hoa hậu drơi, hậu hành. Anŭn yơh. Kiăng phung anŭn đảng phái tơ ñu. Ih ƀuh mơ̆. Kiăng săn yơh hrơi anai, ơ jih jang găp djuai ƀôn sang drơi. Hlăm thŭn mrâo anai. Kâo čang ƀuh tơlơi bi mguôp djuai ana drơi. Dơ̆ng mơ̆ng sang Aê Diê hlŏng truh kơ bruă đĭ čar drơi, brơi drơi jing sa. Anŭn kơh, drơi kơtang hĭn, drơi kơjăp hĭn, đăm mĭn kơ bruă mơkăn ôh. Đăm mĭn kơ bruă pioh bi mtlaih kơnung djuai drơi, djuai ana drơi, si ngă drơi srăng hmâo mă wĭt lăn ala drơi. Tơdah ih akâo ƀăng gơ̆ mơ̆ng, Yuan ñu hmâo brơi kơ drơi ôh. Brơi drơi nao pi djŏ hăng hơdră ƀut lăn ala ngă. Drơi nao kơ hơdră brơi djŏ hệ thống arăng. Drơi hmâo nŭm djuai ana drơi. Hră pơar drơi hmâo nŭm. Bản đồ drơi hmâo nŭm. Hlăm kơngan drơi pô laih. Hlăm kơngan Dega Nation dŏ djă hrơi anai. Sĭt tơdah ih click Dega Nation, hlơi ih srăng ƀuh tơ anŭn. Kâo mơ̆ laĭ ih srăng ƀuh kâo. Ih ƀuh yơh. Phŭn bruă kŏ mjing. Anăn ñu tơ anŭn. Rup ñu ih ƀuh tơ anŭn. Website ñu ih ƀuh tơ anŭn. Số điện thoại ñu ih ƀuh. Iâu ñu yơh. Tơdah ih čang bi mguôp. Anăm dŏ mĭn pơklah klap ôh. Dŭm rơtuh ƀâo, dŭm rơtuh ƀâo laih. Drơi jing hlŭn. Msĕ Yuan jing hlŭn khač phŭn thâo anŭn. 100 năm. Pơ drơi anai lĕ. Tơ kơ tam, ƀông mơi mơi lĕ, ƀông mơi tam, ƀông čin. Jing 48 thŭn, 48 thŭn laih, ƀiă truh 50 thŭn laih. Sĭt lăn ala ia djuh, ala dăp ngư drơi, Yuan ñu srăng glưh. Yuan ñu srăng wĭt kơ anŏ ñu pô. Yuan ñu srăng dŭ ba dŏ dô găn trăp ñu ti ala čar ñu pô. Ƀiă dah ñu mơ̆ dưi dŭ ba ôh pưk sang ñu. Ñu ƀu dưi čŭk ba ôh đang su đang phê ñu. Ñu ƀu dưi čŭk ba ôh electric ñu mkra laih hlăm êlan. Ñu ƀu dưi čŭk lăm lĕ ôh, dŏ ñu mkra laih hrơi anai. Dŏ anŭn jing dŏ drơi yơh. Anŭn kâo čang blŭ mđĭ ai kơ jih jang drơi. Hlăm thŭn anŭn drơi. Brơi ai tiê drơi kơjăp. Anăm ih tui ai. Hmâo 10 ngă 10, hmâo 100 ngă 100, hmâo jih jang drơi jăk hĭn. Anŭn yơh. Kâo čang jih jang drơi, ti čar Mi, ti čar Thái, ti ala čar drơi pô, brơi tơlơi blŭ jing sa Đêga anăk čư̆ siăng. Đăm ih tui ai ôh, đăm ih tui ai ôh, đăm ƀing mơtah blao. Dŏ tơlơi ƀing mơtah blao, tơlơi ƀing tui ai amâo jing bruă drơi ôh. Brơi drơi ƀu juh tăng drơi. Tơdah hmâo tơlơi truh tơl, tơdah hmâo tơlơi ruă duăm, brơi drơi pơčuă čhưn. Anŭn yơh jing sa tơlơi jăk. Tơ hmâo tơlơi djai brŭ drơi ƀu djru, sa prăk dua prăk. Čang kơ djuai ana drơi đăm kơnăp mơñai. Sa rơgơi. Hmâo tơlơi pơmĭn lŏn čar, drơi mơ̆ čang sa čô ƀôn sang drơi adôk sang hlang ôh. Kâo săng laĭ snăn. Drơi mơ̆ čang ôh ƀôn sang drơi ư̆ pă dơ̆ng. Khă kơ ñu hơdip grăp hrơi. Sang ñu dôk čang kơ ñu jăk ƀiă. Ia ñu mơnăm čang kơ ñu mơnăm jăk ƀiă. Đăm ƀơ̆ng, đăm mơnăm ia brŭ ia hiă wĭt mĭn ngă anai ôh. Kơnăp đơi tơgơ̆. Ruă grăp hrơi. Djai grăp hrơi kơ ia drao. Đa djai Yuan čăm lah. Đa djai Yuan brơi mơnăm ia drao lah. Đa wĭt phung wĭt čhưn wĭt tơneng tơngăk djai yơh. Đăm mĭn tơlơi wĭt čhưn ôh. Dai čai. Tơdah drơi ngă bruă kơ ƀôn sang lah drơi sang tôm mŏ anak drơi. Kơ arăng brơi ƀa lĕ mŏ anak drơi ƀu čang. Lĕ jih lĕ hal arăng brơi ƀa lĕ mŏ anak drơi čang. Gleh kơ drơi yơh. Kơ anŭn phŭn bruă Dega Nation. Mơ̆ dưi lač ôh kơ bruă găp djuai diih pô. Tui si ih pô. Ƀiă dah brơi drơi răng kơ asei mlei drơi hŏ. Drơi đuaĭ lĕ mơ̆ng war rơmông. Ƀiă dah drơi lĕ ba wĭt kơ mông kĕ drơi mang. Anăm ngă tơlơi anŭn ôh. Drơi tlaih laih, drơi ƀuh laih tơlơi Yuan ngă kơ drơi. Ƀiă dah si ngă drơi čang ngă dưi mă wĭt găp djuai ƀôn sang drơi. Drơi hmâo tơlơi mĭn snăn kơ drơi dưi hơdip sui. Tơdah Aê Diê iâu dŏ anŭn drơi mơ̆ lŏ lač ôh tui si Aê Diê. Ƀiă ih čang wĭt mông mang Pi drơi anŭn phung, kơ phung kơdơ̆ng arăng laih anŭn, phung ngă arăng laih anŭn, lĕ wĭt čhưn lĕ. Lĕ wĭt tơlơi ră sŏ yơh. Wĭt tơlơi ră tê yơh, pi bŭk tian yơh, kơ tŭt khual yơh. Drơi pô yơh mă. Laih laih. Ƀiă drơi lŏ wĭt, wĭt mĭn lĕ ƀuh yơh găp ta. Ta yơh drơi hmâo mdjai ñu. Ih ƀuh yơh, ñu hmâo mơnah păng ih ôh, ih čhưn tui yơh găp djuai ih. Ƀiă ih wĭt tơlơi, tian ih bŭk, kơčŏ ih bŏk, tê ih brŭ. Djai yơh. Anŭn tơlơi blŭ anai, ƀu djơ̆ kâo pơhuĭ diih ôh. Ƀiă dah brơi diih răng. Tơlơi ôh kâo djai tŭ tŭ, ngă yơh. Ƀiă dah ôh, kâo tlaih laih, hĭn kâo ngă bruă, kâo đu mŏ anak kâo, yua kâo đu kơ hlơi pô sang ngă bruă đĭ čar kâo. Anŭn jăk hĭn. Čhưn guah anai, kâo ĕč mơi kơ Aê Diê, sang ĕč mơi jih jang djuai ana găp djuai ƀôn sang drơi dơ̆ng mơ̆ng čar Mi, hlŏng truh kơ čar Việt Nam, hlŏng jih jang lŏn čar drơi hmâo tơlơi đăp mơnăng. Đăm brơi sa tơlơi tĕč nĕč ôh. Boh nik ñu phung dŏ kŏ mjing ti lŏn Asbro. Diih kŏ mjing pưk sang. Diih kŏ mjing rông mô rông kơbao. Diih kŏ mjing lum ta. Jăk laih. Kâo mơak yơh. Kâo mơak snăk. Đăm lŏ ƀu blŭ kŭt tăng drơi ôh. Dai tơlơi anŭn. Tơdah drơi jing sa čô pô ngă bruă kơ ƀôn sang. Drơi mơ̆ ta ăl kơ ƀôn sang ôh. Drơi blŭ bi mai Aê Diê ñu. Čang kơ drơi ñu hmâo tơlơi khăp kơ ƀôn sang. Tơlơi anŭn drơi blŭ. Drơi ƀu blŭ ôh. Kâo sang blŭ kơ ñu. Sang mưč kơ ñu. Sang lač dŏ anai, sang lač adih. Đăm blŭ tơlơi anŭn ôh. Drơi mơ̆ng đơi blŭ tơlơi anŭn. Diih kŏ mjing ti lŏn Asbro anŭn. Mă đăng, Idrin, jăk laih, kâo ƀuh mơak. Ngă lĕ, ƀôn sang drơi nao ôk ak. Nŏng dŏ drơi hmâo drơi yua, nŏng dŏ drơi hmâo drơi ƀơ̆ng, drơi hmâo pul kơdŏ, mul pul mưn, phung mưn, jăk laih. Ƀu hmâo soh jăk laih. Jih jang ƀuôn sang drei ăt hơ̆k. Ƀiădah klei blŭ drei. Tơdah drei čiăng jing khua kơ djuê ana drei, kơ ƀuôn sang drei. Si ngă ih blŭ klei anăn ñu jăk mơ̆, ƀuôn sang hmư̆? Ƀuôn sang amâo săng jăk ôh. Drei jing pô djă akŏ hlăm bruă điêt bruă prŏng, brei hmâo thứ tự. Brei blŭ, brei kơ ƀuôn sang thâo hmư̆ jăk mơak. Drei hmač tŭ drông ƀuôn sang, drei hmač tŭ drông găp djuê ƀuôn sang drei. Drei anăm blŭ ôh, sĕ mơ̆ng anei pơ tluôn drei. Amâo djŏ kơ drei ôh, amâo găl kơ drei phlei, kâo akâo klei pap kơ diih. Blŭ hưn, ơ găp djuê ƀuôn sang hriê wĕ, anei lăn drei. Drei srăng jing pưk. Drei srăng jing klei thâo kreh kơ djuê ana drei. Srăng jing sang hră, srăng jing sang Aê Diê, srăng jing dŏ anei dŏ adih. Drei yơh đru. Dŏ anăn drei blŭ. Anăn kâo lŏ blŭ kơ bruă sang Aê Diê. Snăn kâo lač jăk kơ sang Aê Diê Klei Mrâo Mrang Jăk. Mâo kŏ mjing leh, dơ̆ng mơ̆ng thŭn 93. Dơ̆ng truh kơ thŭn 2025 anei. Lač jăk Aê Diê. Aê Diê brei klei mơyun. Dưi mâo lŏ kơkuh pơpŭ. Dưi phê kloh ôp hĭ ñu. Kơnơ̆ng hruê anei. Kla apui, kla ia, kla têlêphôn, leh ăt mâo mơh. Đru kơ khua pô pơtô, kơ klei pơtô. Anăn yơh, kâo lač jăk kơ sang Aê Diê Klei Mrâo Mrang Jăk, čiăng kơ Aê Diê tuh klei hơêč hmưi kơ dua čô khua pô pơtô. Aê Diê brei klei hơêč hmưi kơ sang gŏ Y Blĕ anei. Jih jang găp djuê mô̆ anak ñu brei mâo klei suaih pral. Kâo lač jăk kơ Aê Diê, Aê Diê brei klei hơêč hmưi kơ sang gŏ Y Hmač Ksor. Brei Aê Diê tuh klei jăk jĭn, klei êđăp ênang, klei thâo khăp, klei thâo hmač kơ sang gŏ mô̆ anak ñu. Brei nao giăm Aê Diê. Leh anăn brei kơ diñu thâo myơr ai tiê diñu, tôm blang mjuăt kơ sang Aê Diê Klei Mrâo Mrang Jăk. Brei đaŏ leh anăn gưt. Kyuadah phung sang Aê Diê ñu nao, đa čô ñu amâo djă hră, đa čô ñu amâo dlăng hră, ñu amâo thâo săng. Brei diih mtô, brei ñu dlăng nanao klei Aê Diê blŭ. Brei dôk giăm nanao Aê Diê, brei ngă bruă kơ Aê Diê. Anăn kâo akâo kơ Aê Diê brei klei hơêč hmưi kơ dua čô khua pô pơtô hmei. Anăn kâo akâo kơ Aê Diê brei klei hơêč hmưi kơ khua sang yang Y Thăp Ayun. Brei kơ jih jang mô̆ anak ñu mâo klei hơ̆k mơak hlăm Khua Yang. Brei mâo klei suaih pral kơ sang gŏ diñu. Anăn kâo akâo kơ Aê Diê brei klei hơêč hmưi kơ Nun Ksor. Ñu jing pô čih hră hlăm sang Aê Diê. Čiăng kơ diñu mâo klei suaih pral, klei jăk jĭn. Brei kơ diñu hơ̆k mơak hlăm Khua Yang. Akâo kơ Aê Diê dôk mbĭt hŏng pô djă prăk jing Y Nun Niê. Brei Aê Diê kiă kriê jih jang sang gŏ găp djuê mô̆ anak ñu. Đih đru kơ jih jang phung đru bruă hlăm Khua Sang Yang. Pô kiă kriê hlăm sang Khua Sang Yang. Phung building, phung dôk kơnă, phung riă bai, leh anăn jih jang klôm hlăm sang Aê Diê Klei Mrâo Mrang Jăk. Hlăm thŭn 2025 anei, brei Aê Diê brei klei hơêč hmưi mơ̆ng ih, ơ Aê Diê. Klei anăn kâo dôk čang hmăng. Čiăng ƀuh klei bi mlih sang Aê Diê Klei Mrâo Mrang Jăk anei. Si ngă klei bi mlih? Brei mâo klei đaŏ. Brei mâo Yang Mngăt Jăk dôk grăp čô hmei. Tơdah amâo mâo ôh Yang Mngăt Jăk dôk grăp čô drei, git gai grăp čô drei, snăn drei srăng êbat lăn mkăn. Tơdah akâo kơ Aê Diê Ama, Aê Diê Anak, Aê Diê Mngăt Jăk, brei ih blaih brei sang Aê Diê Klei Mrâo Mrang Jăk. Čiăng mâo klei bi mlih hlăm klei hdĭp. Čiăng mâo klei bi mlih hlăm klei thâo săng kơ Klei Mrâo Mrang Jăk ih. Đăm brơi sang Ơi Adai tơlơi hmâo mơ̆ng jăk ngă tui si tơlơi mĭn pô čang ôh. Brơi ngă tui si tơlơi ih ƀuh blŭ. Brơi jih jang dua čô khua pô pơtô anai atăt phung sang Ơi Adai tơlơi hmâo mơ̆ng kơ tơlơi mơyang tơlơi hmâo mơ̆ng jăk ih. Čang kơ jih jang phung sang Ơi Adai thâo săng, srăng ƀuh tơdah ih srăng lŏ rai. Sĭt tơdah ih mâo mơ̆ klĕ, brơi klĕ mơi ôh, kơ sang Ơi Adai tơlơi hmâo mơ̆ng jăk. Mơi nao sang Ơi Adai nao mơ̆ng mang. Mơi mơ̆ srăng ƀuh ôh, hrơi, tơdah ih hrơi ih iâu ki. Anŭn kâo čang rơmang ih pô djru. Pơtô brơi, atăt brơi phung khua pô pơtô brơi. Čang kơ mơi hmâo tơlơi đaŏ kơjăp hĭn. Sŭk suôr hĭn. Ngă bruă hĭn. Čang hmâo tơlơi ĕč mơi mơ̆ng ih pô. Anŭn yơh kâo čang rơmang ih djru kơ sang Ơi Adai tơlơi hmâo mơ̆ng jăk. Wơ̆t tơdah mơi ƀiă, wơ̆t tơdah mơi lu, bruă anŭn jing bruă ih. Brơi kơ sang Ơi Adai tơlơi hmâo mơ̆ng jăk, hmâo tơlơi thâo mĭn, hmâo tơlơi kŏ mjing, djru kơ phung kơnap mơñai, djru kơ phung anăk rit, djru kơ ƀuôn sang anăk yang ƀuôn mơi ăt dŏ tơ čar Thái, laih anŭn kơ ala čar mơi pô. Tơdah mơi dưi ngă tơlơi anŭn, jing ƀu kơkuh kơang kơ ih laih Ơi Adai ah. Anŭn yơh kâo čang rơmang hlăm dua khua pô pơtô anŭn hlăm thŭn mrâo anai, hlăm tơlơi hơdip mrâo anai, čang kơ Yang Bơngăt Jăk dŏ hlăm diih, bi mđai ai kơ phung sang Ơi Adai drơi, čang dŏ kơjăp hlăm tơlơi đaŏ. Čang kơ jih jang phung đru đaŏ hlăm sang Ơi Adai tơlơi hmâo mơ̆ng gưt, laih anŭn đaŏ, laih anŭn ngă tui. Anŭn yơh, kâo čang rơmang kơ thŭn mrâo anai, anŭn kâo blŭ kơ bruă sang Ơi Adai tơlơi hmâo mơ̆ng jăk, kâo blŭ kơ bruă tơlơi kŏ mjing lŏn čar ƀuôn sang drơi, ti thâo laih, tơlơi ih duen ƀuôn dap kơ hưn mngač. Ñu jing pô atăt lăn kơ bruă ƀuôn sang kơ lŏn ala drơi. Ñu hmâo laih hơdră pioh mjing. Ñu hmâo laih hơdră srăng blŭ, hŏng ñu srăng blŭ. Anŭn diih thâo yơh, kâo mơ̆ kơnơ̆ng lač ôh. Drơi dŏ kơ čar Mi lah, drơi blŭ kơ Mi yơh. Ơ ƀuh yơh. Drơi srăng blŭ hŏng Yuan. Ƀiădah hmâo Mi tơ iâu drơi, hmâo Prăng tơ iâu drơi, hmâo Liên Hiệp Quốc tơ iâu drơi. Snăn kơ Yuan hmư̆. Tơdah ih blŭ mang hlăm video, mơ̆ tơdah hlăm YouTube blŭ hŏng Yuan, Yuan mơ̆ srăng hmư̆ drơi. Yua anŭn kâo čang rơmang jih jang phung sang Ơi Adai ti ala čar Mi anai, hlŏng truh kơ ala čar drơi pô, brơi diih wah lač kơ phŭn bruă Dêga ih duen ƀuôn dap. Mơ̆ sa brơi kơ tơlơi suaih pral sang gŏ ñu. Ên kơ jih jang các ban ñu, các bộ ñu, hội đồng ñu, ñu hmâo čang kơ diih wah lač tơlơi anŭn. Čang kơ Ơi Adai gôm tơ ñu, ñu srăng ngă bruă kơ ƀuôn sang drơi. Drơi ƀu srăng ƀuăn ôh, drơi ƀu dưi thâo ôh, hrơi mơgi, hrơi mơdih. Arăng srăng blŭ hrŏm, ƀôdah ngă ya bruă. Čăn đương nhiên ih hmâo tơlơi kŏ mjing. Lăn hơdră ih nao truh, tơlơi ih blŭ hrŏm truh, hră ƀar ih truh, đương nhiên arăng srăng iâu yơh. Arăng srăng blŭ hrŏm yơh. Yua snăn, kơjăp ih pô kŏ mjing, tơdah ih ngă sĭt, blŭ sĭt, bi truh sĭt, jih jang tơlơi ƀuôn sang ih ruă kơnăp, arăng srăng iâu drơi. Tơdah ih ngă mơ̆ ƀu djơ̆ ôh, tui si hơdră arăng kŏ mjing, tui si hơdră ƀuôn sang drơi čang, sĭt arăng mơ̆ srăng hmư̆ drơi ôh. Drơi blŭ lah blŭ mang. Tơdah ih ngă djơ̆, ih hmâo tơlơi tổ chức ih, ih hmâo tơlơi kŏ mjing ih, ih hmâo hội đồng hội viên ih, sĭt arăng srăng iâu drơi. Djơ̆ arăng iâu arăng brơi čang drơi hŏ. Arăng srăng iâu mŭt drơi mô tô. Drơi pơdah yơh. Tơlơi drơi čang. Tơlơi Yuan ngă. Tơlơi Yuan djai drơi. Tơlơi mă Yuan mă lŏn ala drơi. Drơi pơdah yơh, tơdah arăng iâu drơi. Anŭn kâo čang kơ grăp pôl. Brơi hmâo hơdră anŭn. Brơi hmâo tơlơi kŏ mjing anŭn. Brơi tơlơi dưi anŭn kơ djuai ania drơi pô. Đăm blŭ ƀă rŏng hăng pô anai, ƀă rŏng hăng pô adih, đăm blŭ tơlơi anŭn. Arăng mŭt drơi. Čar drơi yơh. Ƀuôn sang mơi yơh. Mơi čang diih đru brơi. Anŭn tơdah arăng mơ̆, anŭn dŏ tơlơi anai ih čang trŭn. Drơi pơdah yơh. Kiăng ta ih hmâo tơlơi kŏ mơjing ih pơdah yơh. Mơsĕ si Dega Nation anai. Tơdah arăng iâu hŏ. Leh, hmâo. Ră. Hmâo mơ̆ng. Kiăng anŭn kâo čang rơmang kơ jih jang phung sang Ơi Adai ti čar Mi anai. Wơ̆t kơ čar ala drơi pô. Brơi wơ̆t lač kơ Y Duyên Ƀuôn Dap. Pô atăt lăn. Čang ƀing pơklaih găp djuai ƀuôn sang drơi dơ̆ng mơ̆ng kơngan phung roh. Čang hmâo tơlơi ngĭ kơ djuai ana drơi kơ drơi pô. Mơ̆ng anŭn hlơi pô srăng jing khua kơ drơi. Mơ̆ng anŭn hlơi pô srăng jing pô kiă kriê ƀuôn sang drơi. Yua ƀuôn sang pô ruah. Tơlơi anŭn kâo blŭ mơ̆ng anai, hlâo kâo mơjưh. Kâo ăt hmưi kơ jih jang găp djuai ƀuôn sang drơi ti čar Mi anai. Brơi hmâo tơlơi suaih pral. Brơi hmâo tơlơi đóng góp. Brơi hmâo sa ai, sa tơlơi mĭn, sa tơlơi čang. Leh kâo ăt hmưi kơ ala čar drơi pô. Mơi thâo, ti ih dŏ hăng kơngan roh, ti ih dŏ hlăm pông arăng. Mơi mơ̆ hmâo blŭ ăl kơ ti ih, đa ti ih ngă công an, đa ti ih ngă khua xã, khua ƀuôn, ti ih ngă yơh, kiăng ti ih dŏ arăng. Ƀiădah tơdah hmâo tơlơi bi mlih, ti ih ăt srăng bi mlih mơ̆n. Mơi mơ̆ blŭ kơ ti ih ƀuôn sang. Anŭn kâo blŭ čang kơ ti ih wah lač kơ phung sang Ơi Adai. Đăm đu tui tơlơi đaŏ Tin Lành Việt Nam ôh. Drơi tui tơlơi phiăn Khua Yang Yêsu Krist. Drơi đaŏ kơ tlâo čô yang. Ƀu djơ̆ mơnuih ôh git gai. Ơi Adai git gai drơi. Ơi Adai brơi tơlơi thâo mĭn kơ drơi, drơi mơjing drơi pô jing phung đaŏ kơ Khua Yang Yêsu Krist. Amâo djơ̆ drơi tui hlơi Tin Lành Việt Nam ôh. Djơ̆ drơi ngă kơdŏ suang tông čing tông rap ôh. Tơlơi kơkuh pơpŭ kơ Ơi Adai sĭt tơlơi kơkuh pơpŭ. Brơi hmư̆ tơlơi Ơi Adai blŭ. Brơi mơñum bi bơni kơ Ơi Adai. Dưi laih. Čăk laih. Tơdah ih kơdŏ, ih suang kăn soh lĕ. Ƀiădah huĭ dah yang sat ñu mŭt jing hĭ dŏ lŏn ala. Dŏ anŭn yơh drơi arăng jăk hĭn, drơi hmư̆ tơlơi Ơi Adai blŭ. Mơñum tui si tơlơi phiăn phong tục tập quán drơi hmâo laih dơ̆ng mơ̆ng phŭn dŏ arăng hưn tơlơi hmâo mơ̆ng jăk kơ drơi. Drơi yua yang tơlơi anŭn yơh ih jai. Bi tơlơi kơdŏ tơlơi mơñum lui ñu ih jai. Kâo mơ̆ hrăt kơ ih soh ôh. Ƀiădah tơlơi kơkuh pơpŭ kơ Ơi Adai. Nao kơ sang Ơi Adai, huĭ kơ wah lač. Laih anŭn, si ngă. Ih mă kơ ngă ayŏng adơi. Laih si ngă, tơdah truh mông, hmư̆ tơlơi Ơi Adai blŭ. Mơñum bi bơni kơ Ơi Adai. Sa čô, dua čô, găp djuai, ƀôdah jih jang. Tơlơi anŭn sang Ơi Adai tơlơi hmâo mơrang ăt dŏ ngă. Sang Ơi Adai khut khat mơ̆ hmâo bi mlih ôh tơlơi anŭn. Khut khat. Kơnơ̆ng nao sang Ơi Adai hmư̆ tơlơi Ơi Adai blŭ. Nao sang Ơi Adai mơñum bi bơni kơ Ơi Adai. Pul, ih pul mơñum, pul hlăk ai, ƀu pul hơđeh tơdah hmâo. Kơnơ̆ng tŭm anŭn. Sang Ơi Adai tơlơi hmâo mơrang, mơ̆ čang duah mơjing ôh. Sang Ơi Adai tơlơi hmâo mơrang, mơ̆ čang ôh lŏm đĭ, lŏm trŭn. Ngă tui hơnơ̆ng tơlơi đaŏ drơi hmâo laih. Arăng ih hlâo kơ mơjưh, kâo ăt hmưi kơ jih jang phung sang Ơi Adai hlăm thŭn mrâo, tơlơi hơdip mrâo. Brơi hmâo tơlơi bi mlih. Brơi hmâo tơlơi đóng góp. Brơi hmâo tơlơi bi mguôp sŏk phĭt hơdăng djuai ana drơi. Laih kâo ăt lač jăk kơ phŭn bruă Dega drơi. Brơi hmâo tơlơi mĭn kơjăp. Nĕ akâo kơ Ơi Adai, ya tơlơi drơi amâo thâo ngă. Brơi Ơi Adai pŏk êlan. Anŭn kâo čang rơmang kơ phŭn bruă drơi hlăm thŭn 2025 anai. Đĭ hĭn, kơjăp hĭn, trông sa hĭn, tơlơi kŏ mjing hĭn, laih lu lăn hơdră drơi săk ngă. Čang tui duah tơlơi êngiê kơ ƀuôn sang drơi đăm kơdŭn ôh. Kơ mduôn laih, gir, tơl djai. Čih yơh. Kâo sŏng laĭ kơ snăn. Kâo lĕ, tơlơi mĭn kâo, tơlơi hơdip kâo. Kơ bruă Ơi Adai, kơ bruă lăn ala, tơl djai. Kâo ngă, kâo ƀu kơtŭ ai ôh. Wăt kơ sang gŏ kâo, wăt kơ găp djuai kâo msĕ mơ̆n. Amâo mâo klei dưi blŭ ăl kâo. Kâo blŭ mngač kơ găp djuê kâo, kơ mô̆ anak kâo. Klei krŭ, bruă sang Aê Diê, đăm blŭ ăl kơ kâo. Dơ̆ng bruă anŭn drei ngă, drei hriê ti čar Mi anei, drei dua ung mô̆. Drei mjing phung đaŏ. Drei čiăng kơ mâo lăn čar. Ƀiădah truh čar Mi ih mdê djŏ mơ̆, amâo djŏ. Anŭn kâo pô lĕ, quyết định lĕ anŭn kâo ƀu thâo ôh phung ayŏng adei mkăn. Mơ̆ tơ ôm duôn ôm lŏ drei ta. Ơ lĕ anai lĕ ak lĕ, ơ lĕ wĭt kơ Yuan. Đuaĭ wơ̆t rơmah pli anai, no way. Yuan mrô sa roh hăng kâo. Aê Diê, kâo đaŏ, kâo čiăng mâo klei bi mtlaih kâo hăng Aê Diê. Anŭn bruă kâo dôk ngă hruê anai. Tơdah kâo čiăng duah prăk, lu kâo amâo mâo, ăt kâo mâo. Mâodah 500, mâodah 1000. Mâo. Ƀiădah tơdah kâo dưi duah klei ngă, gleh snăk mâo. Tơdah kâo dưi duah klei bi mtlaih, gleh snăk mâo. Ƀiă prăk ñu lih ƀiă. Ƀiădah kâo mduôn leh, ƀiădah kơnuk kơna čem rông, ƀiă ƀiă. Dưi leh. Aê Diê lač, brei diih hdĭp hŏng dŏ diih mâo. Kâo lĕ, kâo nao klei anŭn. Hăng lu prăk, lač jăk kơ tơjung mơ̆, mơak mơ̆. Bi kâo ƀiă ƀiă prăk, lač jăk kơ Aê Diê mơ̆, kâo mơak mơ̆, kă kâo dưi djăp krăp kơ. Amâo mâo ôh Aê Diê lač, ih kiăng kơ pĕh tơlơi bŏ khô bŏ ôh, amâo mâo ôh. Kâo kăt nač kơ ayŏng adei gơ̆ dưi duah prăk leh. Gơ̆ mâo klei mĭn, gơ̆ mâo klei thâo, gơ̆ ngă yơh. Anŭn ăt jăk mơ̆. Bi đuaĭ wơ̆t kâo pô, kâo ngă tui hăng dŏ Aê Diê brei leh kơ kâo. Mâo. Mâo sa ka braih, kâo yua sa ka braih. Mâo sa prăk, kâo yua sa prăk anŭn yơh. Anŭn êlâo kâo mčeh mơ̆ng hmei kơ thŭn mrâo anai. Brei mâo klei hơêč hmưi, klei jăk jĭn, kơ jih jang djuê ana drei, brei drei jing sa. Kâo lač jăk kơ diih. Amen.